Numal Momin, go back. Go back, go back. Doctor Numal Momin, go back. Go back, go back. Doctor Sharma, go back. Go back, go back. Go back, go back, go back. Doctor Numal Momin, go back. Go back, go back. Doctor Numal Momin, go back. Go back, go back. Doctor Numal Momin, go back. Go back, go back. Doctor Himanta Biswa Sarma, go back, go back. Doctor Numal Momin, go back, go back. Go back, go back, go back. Go back, go back, go back. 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 Doctor Numal Momin, go back. Back. Doctor Numal Momin, go back. Go back, go back. Doctor Himanta Biswa Sarma, go back. Go back, go back. Karbi akhei atum kachesong loksi ningkan 74 lo, Autonomous State aphuthak. Article 44A. Laso Hongbidhan along ilitum aphan nangtokpi do. La Bharat Hongbidhan along Article 244A. Laso Hongbidhan aphan alangli kroikre. Numal Momin abang Karbi akhei aphan kelang selet. Laso kachesong apot Article 244A Autonomous State longdet na pu alangli nangkham khedun. Lasi netum la PG burning kori nangkoklo la Numal Momin aphan, lapen ke la Chief Minister of Assam, Doctor Himanta Biswa Sarma, alangli pulo super state pu alangli mane Karbi akhei aphan laso kiputot super state ke ilitum le kehang kalidet mati, ilitum ke Article 244A Autonomous State si kehang ilitum abangke. Seta alangli abangke nangkangnek choi super state. Karbi Anglong aphan ke super state pi-etlo ke. Lasonsi alangli ni etapret. Nangpi kali 30 department a-power anta council pen ponrap. Dak ke ahem se nangbikok. Salary, on salary, online salary amen pen ha Dispur ponlap. Anke online salary ke dak Karbi Anglong Autonomous Council si kedo nangji. Lata ha Dispur ponlap. Ladak itum Assam government atum nangchiphu nangne ke dak ke. Dak ke Sixth Schedule, Karbi Anglong Autonomous Council ladak abangke. Ladak ke latum a-right ave dak Autonomous Council along lahai power keponji latum Assam government atum a-power ave ladak ke. Lasi alangliphan ta PG burning kori nangkoklo. Chief Minister of Assam, Doctor Himanta Biswa Sarma aphan ta PG burning kori nangkoklo. Lasi alangtum mo non aphi ta laso alam ningjejedetji aphan pen ke Karbi Anglong arat aphan ke kelang rop haihedetji aphan lasi netum lahai keklemlo. Pini ke lalo. Doctor Momin murdabad. Murdabad. Doctor Momin murdabad. Murdabad. Himanta Biswa Sarma murdabad. Murdabad. Go back, Himanta Biswa Sarma. Go back, go back. Go back, Himanta Biswa Sarma. Go back, go back. Doctor Momin murdabad. Murdabad, murdabad. Doctor Momin jiyalo. Jiyalo, jiyalo. Doctor Momin jiyalo. Jiyalo, jiyalo. Ladak PG kaipon nangkok ma, labangke Doctor Momin alangli dak Bokajan pen inut thekser reset pu amonit si alangli doctor mandunlo, Guwahati Medical College along ta assistant professor mandunlo, MLA ta thurlo, lahai netum puthai ave. Seta non abangke alangli abangke kopilo cheplangthu, amethang kecho inut thekser reser lo pu netum ning arong lo, doctor chetoilo. Lapen ke alangli dak assistant professor ta klem longlo. Laso along netum puthai ave. Lapen alangli MLA manlo, deputy speaker mandunlo, netum puthai ave. Lake political ke. Seta non ke alangli abangke kopilo puthu abangke 244 Article A lapen ke isi abangke development alang thak thekthe. Karbi Anglong ke medical college longlo, engineering college longlo ke. Kopine alang? Lake 244 Article A pen ta angsong lo pusi alang kipu. Konat a-doctor lo, konat dak burbok doctor la, ha? Pagol ma laso Momin he, laso kan ye. Lapu-an ke plangple bana. Lasi nangli inut a-doctor, Guwahati Medical College along ta assistant professor lo, MLA ta manlo, lapen deputy speaker ta manlo. Non puta development lapen ke 244 article knowledge avelang pulo tangte nangli abangke Karbi Anglong ta kedoji a-provision ta avelo lapen dura do nangnelo. Nangli Nagaland state kehang ahut 1965 aningkan Naga atum state kehang ahut Naga atum aphan ka-support pi an abang state longlok ma plunglap. Lasi nangliphan ta mo nangli porivar aphan ta dak ma nangplunglap nangkokpo netum ke. Ahok pulo nangte netum abangke. Lasi nangli lason misconduct ma mispropagandac klemthap nangne. Nangli ta, nangli methang chovek, akasu alongsi nangli hi achiang nangli lang chiphi nangnelo. Karbi Anglong, Karbi arat pensi nangli, dak pensi nangli kijui, dak pensi kechol, dak pensi kethe ke nangli MLA, Doctor Momin ta. Nangli 1972 aningkan, 25 February si nangli mahang kethek. Balipathar High School pensi nangli higher secondary pass si nangli medical college kacharlidun. Nangli non mekela hai arat atum aphan tene lap. Lasi nangli anson than amethang nijor khowa thalit, nijor hagibo nalage, nijor mutibo nalage. Sorom nai dike apuni.